Nah, Inggih, ida dané krama pinaka wargi titiang sareng sami. Mendam layon sampun puput, kapuput ring dané jero mangku sané mangkin, nguningayang titiang matur amatra. Pas kaliwat tengah. Werang manah titiang pinaka pangulu iriki ring Panepi Sirik. Ningakin pikobet jagaté pinaka pamargin anaké agung malarapan pangwales I Walunata. Sakadi duka ipun ngardi pikobet gering grubug sakadi puniki. Tan pasulur ipun wales jengahipun tekéning iraga para panjak sané nénten uning ring parindikan puniki. Ngiring, sikiang kayun iraga sareng sami, medeh bakti mélanin gumi. Éh, iba I Calonarang, bék-békan kuping nyainé. Mirdon nyai ucap sakti. Mawisésa tuah ngidang nyakitin jatma tan padosa. Akuda mirib nyai ngelah gati. Akuda mirib nyai ngelah sisia. Ngenih mirib papan nyainé. Waké pinaka panuwun tuah nyuda mélanin nyama tegaring panegara. Adak sisia liak nyainé makejang. Réhang suba kamisan nyainé. Dadi léak pedak, léak bang, léak pita, léak ireng, léak manca warna. Mai, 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 léak. Dadi léak pudak segal tiba, tamiang mas, jaka tunggil, jabra berak, gegenung, tetawang, pemopokan. Mai, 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 léak. Kondén waké betikah betek betedung jempana, waké ja semakirik. Inggih, ida dané titiang sareng sami. Ampurayang titiang, boya ja tiang sumbar sumbu mabaos kadi punika. Nanging Sang Tani Tengah. Érang manah titiang nyingakin parilaksanan iwang dateng mirah. Inggih dané duaning sampun galah. Usan ring sétra, dané mangda budal, suang-suang ka pakubon. Sampunang takut, yén sampun bilangan patut. Inggih, maka kirang langkung, atur titiang di Tanjung Asma, ring Singapura.